Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão desloka ba Japaun atu partisipa eventu internasionál Simeira ASEAN Japaun ba dala 50, inklui mós halo enkontru ho Liurai Naruhito no Xefe Governu Fumio Kishida. Iha kinta-feira ne'e, Xanana Gusmão hala'o viajen ba Japaun no fila fali iha loron 20 fulan Dezembru tinan 2023. Primeiru-Ministru bá partisipa iha Simeira ASEAN Japaun ba dala 50 ne'e, tanba hetan konvite husi Primeiru-Ministru Japaun, no tinan ne'e, Japaun mak sai uma-na'in ba eventu internasionál ne'e. No liuhusi Simeira ASEAN ne'e, bele hametin relasaun amizade no kooperasaun, no eventu ne'e sei hala'o iha loron 16 to'o loron 18 fulan Dezembru ne'e, iha sidade Tókio. Durante iha Japaun, Xefe Governu akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Ekonómiku, Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, Vise-Ministra ba Asuntu ASEAN, Milena Maria Rangel, no Embaixadór Timor-Leste ba Japaun, Ilídio da Costa Ximenes, sei halo enkontru bilaterál ho Primeiru-Ministru Japaun Fumio Kishida. Iha enkontru ne'e, sira sei diskute kona-ba programa oioin ne'ebé bele hametin liután luxu amizade, inklui relasaun bilaterál no kooperasaun entre nasaun rua ne'e iha futuru. Aleinde ne'e, durante iha Tókio, Japaun, Primeiru-Ministru mós sei halo enkontru ida ho estudante timoroan iha ne'ebá, sei hato'o palestra sientífiku iha Universidade Japaun kona-ba susesu Timor-Leste rezolve problema fronteira marítima ho Austrália, ne'ebé sei partisipa husi estudante no sosiedade sivíl sira. No iha eventu Simeira ASEAN Japaun ne'e, Xefe Governu sei hato'o agradesimentu Governu Japaun nia apoiu iha dezenvolvimentu infraestrutura ekonomia Timor-Leste. La'ós ne'e de'it, Xefe Ezekutivu Governu da-sia mós sei hetan oportunidade hodi aprezenta pozisaun Timor-Leste kona-ba desizaun husi membru ASEAN, oinsá mak simu Timor-Leste sai membru plenu permanente. Ne'e hanesan oportunidade osan-mean ida ba Timor-Leste ne'ebé tinan balu nia laran hatudu interese boot hakarak sai membru ASEAN. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.